Shalom, mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan, begiken kami sekali nari kata Dibata, i bas Epesus 4 ayat 13 seh 16, begiken kami. Alu bage dungna ersada kinitekenta ras penandainta kerina nandangi Anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Alu bage lanai kita bali ras anak-anak, iombang-ambingken galumbang dingen ijole-joleken ku jah ku je alu angin pengajaren kalak penipu. Ibabaina kalak si deban papak alu penebu-nebuna si guak. Tapi alu nuriken si tuhu-tuhu, alu dem ate keleng, reh belinna kita jenari seh ku tingkat kesempurnaan Kristus. Ia kap takal, janah ku Ia me kerina kula e irakut. Kerina ringring e iranggut dingen ipersada alu penampat urat si lit i bas ringring e terjeng jenda. Tema si seh man banta dewasa dingen serta i bas Kristus. Surat enda isuratken Paulus tupung ia i bas penjara erkiteken Berita Si Meriah. Isuratkenna man perpulungen i kota Epesus, lako tetap mpersingeti perpulungen enda gelah nggeluh i bas kiniteken, ras kiniteken e teridah arah kengasupenna setia i bas ndalanken pedah Dibata. Bage pe kengasupen ncidahken kekelengen i bas ndalani kegeluhenna. Engkai maka enda ipersingeti Paulus man perpulungen? Erkiteken paksa si e Epesus lit i bas masa kejayanna. Epesus termasuk sada kota si cukup mbelin, kota si menjadi pusat perdagangen i bas paksa e. E maka i je berkembang erbage-bage pengajaren, pengajaren papak, pengajaren-pengajaren si bertentangen ras Kata Dibata. Terlebih-lebih pe berkembang i je penyembahen nandangi Dewi Artemis. Janah e jadi sada pemasuken si cukup mbelin nandangi rakyat Epesus paksa si e, termasuk pe perpulungen si enggo tek man Tuhan. I ja penjualen patung-patung Dewi Artemis, bage pe benda-benda si deban si menyangkut ku bas penyembahen Dewi Artemis e menjadi uang masuk nandangi kalak kota Epesus paksa si e. Bage pe i bas keberadaanna, i bas persaingen-persaingen si turah i kota Epesus, lanai teridah i je cara nggeluh si payo bagi si ngena ate Tuhan. Terlebih-lebih i tengah-tengah perpulungen pe, teridah i je kiniersadan enggo semakin terkikis, kekelengen e enggo semakin menipes, e teridah arah cara nggeluh si cian-cianen, saling ndabuhken sada ras si debanna, bage pe persaingen-persaingen si la sehat, si ngukurken dirina saja ngenca. Kelebihen-kelebihenna e ibahanna jadi sada dalan lako mpeteruk kalak si deban. E maka ipegegehi, ipersingeti Paulus, uga gelah perpulungen i Epesus enda, perpulungen si enggo nandai Dibata enda nggeluh selaku perpulungen si dewasa, bersikap dewasa, bage pe banci ncidahken kualitas kiniteken si dewasa i bas Kristus, i bas ia ndalani wari-wari kegeluhenna. Janah enda pe seh man banta i bas wari si sendah, perpulungen si nikelengi Tuhan, i tengah-tengah situasinta paksa enda. Kurang lebih 6 bulan kita enggo menghadapi masa pandemi COVID-19 enda. Uga kita ituntut i bas situasi si bagenda rupana pe tetap jadi anak-anak Dibata si dewasa i bas kiniteken. Janah kiniteken si dewasa e teridah arah kengasupenta menyikapi situasi geluh enda bagi si ngena ate Tuhan. Kengasupenta njagai perukurenta, njagai cara nggeluhta bagi sura-sura Dibata. I bas situasi kegeluhenta si mempengaruhi aspek ekonominta, uga kita jadi anak-anak Dibata si dewasa i bas ndahiken dahinta, alu tetap dem kebujuren, dem kebenaren ras kiniulin. I je teridah kita dewasa sebagai anak-anak Dibata. Mari sinen, kuga banci kita jadi kalak si dewasa i bas kegeluhen enda. Ayat 13 nina, "Alu bage dungna ersada kinitekenta ras penandainta kerina nandangi Anak Dibata, kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e." Payo penandai nandangi Dibata, pengenalan yang benar tentang Tuhan, pengenalan yang dalam tentang Tuhan. Em si erbanca sekalak-sekalak jelma banci dewasa i bas kinitekenna. Labo banci kita dewasa i bas kiniteken adi la kin bas Kristus. Uga carana gelah kita dewasa? Berproseslah i bas kegeluhen enda. Berproses di dalam Tuhan. Sebab di luar Tuhan tidak ada kedewasaan iman. Berproses alu tetap setia i bas katana. Pengertin si mbages, penandai si benar, penandai si mbages kerna Kristus e banci sidat. Dikune nggit kita niksiki kata Dibata i bas kegeluhen enda. Nggit ngaloken pengajaren si benar bas kegeluhen enda. Uga kita nggit niksiki kata Dibata i bas kegeluhen enda. Alu bage, kedewasanta e menuju ku bas kesempurnaan bagi Kristus. Ertina kai enda? Maka arah penandaita si payo kerna Kristus e mbabai kita nggeluh bagi Kristus. Hidup menyerupai Kristus. Ncidahken biak-biak Kristus i bas kegeluhen enda. Ietehna kai si harus idalankenna. Ietehna kai tanggung jawabna. Ietehna kai si ngena ate Dibata ras si la ngena ate Dibata. E kalak si nggeluh i bas kedewasaan kiniteken, penandai si payo nandangi Tuhan. La kap kita serta. Uga kita banci sempurna, kita me manusia. Payo. Tapi bagi kata kami ndai, dewasa ras serta e, dua kata si saling mendukung. Tetapi lit i je kata kuncina, i bas Kristus. Paulus pe iakuina ia labo kalak si serta. Iakuina gegehna kurang. Tapi kai nina Dibata, i bas gegehndu si kurang e serta gegehku. Kalak si nggeluh i bas Kristus, berproses i bas Kristus, nggeluh i bas kata Dibata, pasti tetap ipelimbarui Dibata. Semakin hari, semakin diubah menjadi lebih baik, menyerupai Kristus i bas kegeluhenna. E maka jadi kalak Kristen enda, jadi kalak Kristen si dewasa enda, labo bergantung dekahna, tapi bergantung keintimenna ras Tuhan. Kininggikenna rembak ras Dibata, niksiki kerna kata Dibata, nipatisa suari ras berngi, janah ndalankenca i bas kegeluhen. Ertina, maka kalak si dewasa bukan sekedar konsep pengetahuan si lit i bas ia, tetapi kai si ietehna e teraplikasiken, teridah arah kegeluhenna. E kalak si dewasa, la ngadi i bas ia. Tapi man bana pe erguna, man kalak si deban pe ernanam. E kalak si dewasa. E maka si peduaken, ayat 14. Alu bage lanai kita bali ras anak-anak, iombang-ambingken galumbang, dingen icole-coleken ku jah ku je alu angin pengajaren kalak penipu. Ibabaina kalak si deban papak alu penebu-nebuna si guak. Kalak si enggo dewasa i bas Kristus, si enggo rurat, turah, ras erbuah i bas Kristus, lanai mesuna ipengaruhi pengajaren-pengajaren doni enda. Melala pe genduari pengajuk-pengajuk si jahat. I bas kesusahen ekonomi, la ia terpengaruh kerna si e. Ngasup ia ngelawan sura-sura dagingna. La ukurna si ipetengahna. Tapi peraten ras sura-sura Dibata si idaramina, e kalak si dewasa. Labo bagi danak-danak. Adi danak-danak la kencang seh sura-surana, tangis, nembeh. Adi lit kita anak-anak Dibata, i bas situasinta genduari enda si tembehi Dibata, bendanak denga kal kinitekenta e. Si tadingken Dibata, danak-danak denga kinitekenta e. Uga ka kin danak-danak? Danak-danak nge nggit kal iiming-imingi, mesuna kal ipengaruhi. Buat siah to anakku, kubereken kari bandu jajanndu kas enda. Adi lit anak-anak Dibata setia erdibata, setia erkiniteken, dikune iiming-imingi alu berkat, e benana. Lit kenca min embel-embelna arah pudi, maka kita nggit setia man Tuhan. E, anak-anak. Tapi kalak si dewasa, soal berkat itu soal belakangan. Yang penting saya kerjakan. Si penting kudahiken, si penting setia, si penting megenggeng, si penting tutus. Soal berkat itu urusan Tuhan. E kalak si dewasa. E maka uga kita jadi kalak si dewasa. Danak-danak. Danak-danak mentalna, mental kerupuk jange. Kerupuk jange bage kena lau, mis kal lanai terpan. Danak-danak bage lit tantangen, mis merengek, capek ah. Susah kali pun. Kalak si enggo dewasa la bage, megenggeng sabar ia. Ada jiwa pejuang bas ia. Lihat Paulus. Pinakit lit i bas ia, tantangen bage buena. Ipenjaraken, ibalbali, menam gedap, melihe, tagut nipe. Tapi la ia surut i bas kinitekenna man Tuhan. E kalak si dewasa. Ola sempat pandemi enda erbahanca teridah kinitekenta danak-danak denga selaku anak-anak Dibata. E maka si berikutna ayat 15. Tapi alu nuriken si tuhu-tuhu alu dem ate keleng, reh belinna kita jenari seh ku tingkat kesempurnan Kristus. Ia kap takal, janah ku Ia me kerina kula e irakut. Kerina ringring e iranggut dingen ipersada alu penampat urat si lit i bas ringring e. Kalak si enggo dewasa dingen serta i bas Kristus. Kehidupenna berpusat kepada Kristus. Kai pe si idalankenna guna kemulian Kristus, la guna dirina. Anak-anak, fokus hidupnya masih pada dirinya. E danak-danak. Rumahku, mamaku, bapakku, nina. Senku, ukurku, e adi anak-anak. Keinginanku, e anak-anak. Pusatnya masih dirina. Tapi kalak si enggo dewasa, lanai berpusat ku bas dirina, tapi guna kemulian Tuhan ras kiniulin sekelewetna. E kalak si enggo dewasa. Apa yang saya lakukan? Gelah terpuji gelar Tuhan. Kai harus kubahan? Gelah sekelewetku e malem atena. Jadi pasu-pasu aku, mereken dampak positif aku. Tapi adi anak-anak la bage. Kai banci kudahi? Apa yang ada di situ? Kai si lit i jah? Ya, anak-anak. Fokusnya masih untuk pribadinya, kesenanganna. Tapi kalak si enggo dewasa, la bage. Uga kita sebagai anak-anak Tuhan, arah bahan PJJ-nta sekali enda, isingetken kita mulihi gelah nggeluh selaku anak-anak Dibata si dewasa. Pandemi COVID-19 enda menjadi kesempatan banta naksiken kerna kedewasan kinitekenta, ras enda me sada proses gelah kita isempurnaken jadi serta i bas kinitekenta man Kristus e. Terlebih-lebih, sue ras bahan PJJ-nta menyangkut sumber daya manusia, pengurus. Enda sekaligus persinget man banta kerina. Subuk pengurus si lit i tengah-tengah gerejanta, bage pe kerina perpulungen. Uga kita radu ras menggali potensinta pe. Gelah tetap sikap pelayanan gerejanta, secara khusus pengurus. Adi marenda ndube enggo iendesken dahin e man bandu, janah ialoindu tuhu bage atengku, tanggung jawabi kai si enggo iuekenndu e. Ola alasen pandemi enda, si erbanca kam lanai aktif, si erbanca kam lanai ertanggung jawab i bas dahinndu e. Inget, adi meherga akapndu dahin e, pasti dahikenndu. Bali me enda kita ras kalak Karo. Adi meherga siakap kalimbubunta si ngendesken dahin e, si pala-palai, si genggengi, berkorban pe kita nggit i je. Adi meherga siakap dahin si percayaken Dibata man banta selaku pengurus-pengurus gerejanta, tanggung jawabi e alu dem kesetian. Bas gegehta si la serta e, i bas kinilangasupenta e, i bas perbebenta genduari enda. Uga kita mpeteruh dirinta i lebe-lebe Dibata, ula andalken kengasupenta. Gelah gegeh Dibata si nampati kita. Uga kita, uga kam jadi pengurus si tetap setia i bas nehken tanggung jawab. Ngerana soal kedewasan pengurus, ngerana soal tanggung jawab ndalanken tugas si enggo endesken man bandu. E maka uga kam Persada arindu i bas kepengurusen. Erbage-bage kita i je. Erbage-bage talenta potensinta. Mulih kita ku bas ayat 12 kai nina, si enda ibahan gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayanan majekken kula Kristus. Inget maka tujunta sebagai anak-anak Dibata labo nehken sura-suranta, tapi majekken kula Kristus arah kerina talenta-talentanta. Kalak si dewasa ngasup nandai dirina kelebihen kekurangenna, ngasup ngaloken kelebihen kekurangen kalak si deban. I bas kelebihenna e, la ia mpeganjangken diri dingen mpeteruk kalak si deban. Bas kekurangenna e, nggit erlajar dingen nggit iajari. E kalak si dewasa, e pengurus si dewasa. Ola kari meteruk idahndu temanndu e kerina. Ola kari bagi kuan-kuan si rusur si belasken kita, pengurus e enggo man urusen genduari enda. Ola bage, tapi tanggung jawabi. Megenggeng kita. Erbage-bage gia situasi kegeluhenta paksa enda. Erbage-bage gia karakter perpulungen e. Deba mandangi, deba njabapi, megenggeng kam, sabar. E kalak si enggo dewasa. E menjadi proses bas kita guna bali ras Kristus. Uga Kristus i bas pengorbanenna, i bas si mehuli si bahanna pe, pandangi kalak. I bas benar si lakokenna e pe, ipetangkapken kalak kam ia, ipakuken ia. Padahal la lit sitik pe si salah ibahanna. Bage pe kita sebagai perpulungen. Uga kita mendukung pengurus-pengurusta, baik pengurus sektor, pengurus kategorial, Mamre, Moria, Permata, Saitun, KKR, situtuken pengurusta enda. Gelah megenggeng, megegeh ia. Malang ia man Tuhan ndahiken dahinna e. Janah sidukung ka pelayanan si ibahanna e. Mekatep kita kurang ngergai kalak si erdahin i tengah-tengah gerejanta. Adi kita suruh i je, langa ka bo tentu kita pang. Erpenulak kang kita. E maka uga kita mendukung. Sisemangati, adi nterem kita pulung, pengurus e kin pe semangat. Tapi adi merak-rak enda kita rusur pulung, kurang semangatna, teridah pengurus e la beluh. E maka ersada kita. Gelah kerina kita i bas kegeluhenta, i tengah-tengah gerejanta. Desken ringgring i bas sada kula, ipersada, irakut i bas keleng ate Tuhan, lako majekken kula Kristus. Pelayanen gerejanta pe reh sikapna, reh ulina ku lebe wari enda, malem ateta. Terpuji gelar Tuhan i bas kegeluhenta selaku anak-anak Dibata. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, isehken kami man bandu. KataNdu enggo idengkehken, ialoken kami bas wari enda. Pasu-pasu kami, pasu-pasu kataNdu. KesahNdu si Badia si pepanken kataNdu e. Ajari kami tep wari ngasup nipati kataNdu, dingen makekenca i bas kegeluhen kami. Alu bage kami kerina anak-anakNdu, jadi anak-anak Dibata si dewasa dingen serba i bas ndalani kegeluhen enda. I bas gelar Tuhan Jesus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Shalom, mejuah-juah man banta kerina, Tuhan Yesus si masu-masu kita.